Күндү Ньурба улууһун олохтоохторо, күндү доҕоттор, Ньурба улууһун салалтатын, үлэлээн иитиллээччилэрин уонна тус бэйэм ааппыттан бүгүҥҥү үөрүүлээх, өрөгөйдөөх бырааһынньыгынан Һааскы, үлэ уонна сомоҕолуу күнүнэн эҕэрдэлиирбин көҥүллээн. Бүгүҥҥү бырааһынньыкпыт дойдуга буола турар быһыыга-майгыга атын таһымнаахтык, атын хайысханнан, атын көрүҥүнэн ыытылла турар. Ол курдук улахан тэрээһиннэр, улахан демонстрация быйылгы сылга буолбат. Ол гынан баран биһиги дойдубутугар, республикабытыгар, улууспутугар уонна нэһилиэктэргэ дьоҥҥо-сэргэҕэ бу һааскы настроениены, бу ханааны көтөҕөр биһиги араас тэрээһиннэри бу күҥҥэ биһиги ыытыахпыт. Үлэлээн иитиллээччилэргэ биһиги күндү ветераннарбытыгар туох баар бу баар аан дойдуга баар үтүөнү, һааскылы, һырдык, һылаас бу сүүрээни бүгүҥҥү күн биһиги бары дьиэбитигэр олороммут, дьиэ кэргэттэрбитигэр, оҕолорбут, сиэттэрбит тастарыгар бу бырааһынньыгы биһиги атаарыахтаахпыт. Маннык балаһыанньаттан бу биһиги дойдубутугар, аан дойдуга бүрүкээбит бу тумуу ыарыыта кэлэн бу маннык быһыы майгы буолла. Бастатан туран мин күндү биир дойдулаахтарбар, Ньурбам дьонугар-сэргэтигэр этиэх тустаахпыт. Маннык бириэмэҕэ биһиги биир санааннан салайтаран, сомоҕолоһон, туох баар бу карантиннай миэрэлэри тутуһарга биһиги бары биир санааннан буоллахпытына бу ыарыы, бу тумуу биһигини тумнуо диэн улахан эрэллээхпит. Биһиги бу күн интернет, сибээс уонна телевидение нөҥүө биһиги бу дьоҥҥо-сэргэҕэ, Ньурба дьонугар, үлэлээн иитиллээччилэригэр урукку бу биһиги хайдахтаах курдук Первое мая көстөрбүтүн демонстрациялары архивта ыламмыт биһиги көрдөрүөхтээхпит. Билиҥҥи технология көмөтүнэн биһиги видео нөҥүө концерттары, Ньурбаттан төрүттээх эстрада чаҕыл, чаҕылхай улуустарын концерттарын, ону эһэргэ биһиги халалтабыт эҕэрдэтин эһиэхэ тиэрдиэхпит диэн биһиги эрэллээхпит. Уонна то түмүкпэр баҕарыам этэ биһиги дьоммутугар, сэргэбитигэр туйгун доруобуйаны, ыаддьымаҥ, бээҕитин харыстаныҥ уонна оттон бары дьиэбитигэр олороммут. Бу уһун маай бырааһынньыктарын атаарыахха диэн ыҥырабыт. Тоҕо диэтэххэ, бу маннык дьаһаллар, маннык уураахтар бу эһиги тускутугар, бу биһиги туспутугар хас биирдии киһи доруобуйата эҥкирээбэтин курдук, ыалдьыбатын курдук бу тумуу биһигини туоранан аастын диэн ылыллаллар. Барыгытыгар дьолу, соргуну, эйэни, үлэни.